La verdadera riqueza es el tiempo, no el dinero. Trabaja para vivir y no vivas para trabajar. Ahorra e invierte para que en el futuro puedas dedicar tu tiempo a lo que realmente importa. No gastes tu vida acumulando. Usa tu tiempo sabiamente. Así nos dijo Séneca. No te me apendejes.